Aku main dilau. Bener, Bang. Di Pak Yo gen dilau nih. Ing lu keren ing main dilau ing. Berarti kupingnya bergerak-gerak dong. Raja judi. Iya. Kupingnya bergerak-gerak, Kak. Kupingnya bergerak-gerak harusnya. Dia mah hidung. Gua sebelah mana nih, Den? Samping paing di mananya? Iya. Udah, Pri, lu sini, Pri. Biar dari sini kameranya. Di sini, Pri. Eh, jangan 6, 7, 6. Iya, 6. Oh, keren keren kan. Halo, Yo. Pri. Wow, cakep sih. Nah, Dre, jadi kecil, kecil. Iya. Terus gini, Bang, kartu lu pokoknya harus lebih dari gua, Bang. Saya nggak beli sini saya. Hah? Iya, lu pokoknya lebih dari gua. Perahu ya? 2, 3. Oh, main perahu. Yuk, saya Di situ di empang tuh, Bre, yang perahunya. Ayo lu salah lu. Perahu, iya. 9 9. Jadi yang di bot. ini berapa nih? Senang pasti lu. Masa gua nggak ada kio acan-acan? Gak usah lah. Nggak usah ya. Cuma satu kali jalan. Kan lu kalah Bang Paing, lu kalah terus. Ini kemarin nih 8. Ini Pi mampu yuk. Itu kalau tuh berkumpul ini tuh ceweknya. Iya tuh. Widih. Bang ya, paling 8 kasih 8 paling. 10 sama 8 aja. Udah yuk. Pokoknya udah dah gitu Ing ya. Udah ini ditaruh bawah nih kalau ini nggak pakai. Hmm. Ini di bawah semua, udah ini di bawahnya. Jadi yang gua kocok Paing, lu udah kasih Aris lu. Giliran buat judi aja ketapner. Lu main juga? Enggak bang, gua nggak punya duit. Eh, nggak punya duit kemari. Kat, ke, Gue deh, aduh, Modal gua banyak. siap dikuras itu sama kita. Ah, jadi terus Bang, gas, kocok. Kocok-kocok bae lu. Awas muncrat. Tenang, Pri. Kita pasti menang, Pri. Iya nggak, Pri? Pokoknya usahain ketika gua lagi mirit kartu nih, Pri, lu jangan berkeringat. Jangan. Merusak lu, merusak ini gua aura bagus gua. Sama lu. Ya kan, men? Iyalah tuh. Buru atuh, Bang. Mau pasang. 2000 dulu ya. Lu bandar kan? Boleh, Iya, 2000 dulu ya. Pri, lu jagain duit gue. Makan blendo. Baik. Kartu lu bagus sih. Tambahin nih. Bang, 20. 20 jadi. Tuh, gua 6. Tuh. Iyo. Ah. Ah. Ya nggak? Makan blendo. Tenang. Tenang aja, Pri. Ya elah, duit gua masih banyak. Kalem, Pri. Ada dulu Ing lu. Gocap lah, gocap. Jadi Ing. Langsung kasihin aja, nggak usah dikocok, Bang Marco. Dan Marco nggak ngasih duit gocapnya. Ini ketiga, ini ketiga. Ini ketiga. Ini ketiga. Biarin lah. Gua tiga kan nyebutnya tadi. Mana? Gua nyebutnya tiga. Enggak, ini yang ketiga, ini kartu yang ketiga. Sebelumnya, Bang. Tadi kan gua udah nyebut tiga gitu. 3 sama Kio. Di bawah. Bawa banget ya. Nah, itu dia. Eh, bukan terus. Nah, ini. Nih, kartu gua. Nih tiga. Ah, tiga. Lu Kio. Iya, itu lu bener 9. Dan yang cover ini udah dapat maksudnya ya? Hmm. Covernya. Ya, Oke. gua taruh nih. Iya, lu taruh. Ya, pulang. And action. Lu dulu salah tuh. Nah, Udah Del, kena Del. Ayo, terus. Enggak. Oh, no punya lu. Tuh. Langsung taruh. Tiga. Ya, Ing tuh. Aduh. Salah nih bego. Coba. Menang lu cing. Lu main iya baik. Ya. Salah ya ini. Salah. Iya benar gitu. Ih, Momen nih momen. gimana sih emang itu kayak gimana sih? Salah. Ini tadi kan Udah lagi ulang lagi, masih Dengan ulang lagi. pedenya tadi Ya udah dibilang. nih, Mas. Ya. Ya udah, Eh, masih buka jebot. Pede bener bandar. Itu masih ada Bang Jabi. Udah, ini ulang lagi nih. Udah diulang itu. Kiprol ini. Udah, dulu. Ke atas punya lu ya. Punya lu. Tambah. Nih udah deh, eh. 4 tambah 4. Eng, eng. 8 tambah 2 10 0. Ya, siapa nih yang caprak gue? Udah, kiprol ya. Kiprol. Iya. Oh. Lihat kartu lo. 3. Ya. Paing, paing. Tuh. Menang mulu. Iyalah. Bandar kiu mulu. Namanya juga anak ini, ing. Gambler of the Moon. Ya on. Dia yang ngerakit Jangan ya. sampai disorot. Dia yang ngerakit. Dia yang disorot si Sadi. Kelimbengan. Dia yang ngerakit. Lu salah. Dan, Sekali lagi. Dan lagi. Belum. Del. Udah, Del. Nih Kiprol. ketiga. Iya lagi. Kiprol. Action ya? Nah, kali ini gua masih menang nih, Bang. Menang kan. Kentut. 2. Hahaha. Eng, eng. Buset 9 mulu. Atau namanya juga kiu-kiu. Set. Dan ini terakhir. Nah, lu pakai si Japri no. Oh, tuh ada JP-annya tuh. Jangan itu lu. Duitnya. Pokoknya lu ini aduh gua Belum Lu belum jangan. buka deh. Dulu kan ini tuh ya. Mei, Belum cepet dibuka tahu. kartunya. ngerti. Maksud gua nih gini. Maksud gua dia 4 nih. Iya, yuk. Jangan kepedean, Ing. Ah, Ayo, Bang, buru. makanya jadi orang jangan pede. Eh, ya. Kita kocok lagi nih. Taruh dulu atuh duitnya. Kiprol dari awal, dari awal. Roll action. Cepet. Cepet. Pede lu jadi orang lo. Tuh. 9 mulu. Kali ini pasti gua menang nih. Rasain lah, gimana saya enak. Oh. Bang, ini pertaruhan terakhir nih, Bang. Gua nih, Bang. Gua yakin menang soal nih, Bang. Tuh, semua. Jadi, tuh. Kalau emang lu menang ambil dah semua tuh. Udah nggak kehitung. Udah jadi apa pal-palan lah kita mah jadi orang lah. Tunggu dulu, Bang. Dari tadi gua buka pertama nih kartu gua. Sekarang gantian lu buka pertama. Setan nangkalan udah jadi orang. Iyalah, gantian. Lu kan katanya Master of Q. Coba. Liciknisation namanya. Gua tunggu dulu. Selalu kiu gua. 4 lagi. Gua pasti menang nih. Gua pasti menang nih. 4. Ih. Kepedean lu. Wuih. Eh, Peng. Wah, nggak taunya duit yang lu pinjem ke gua cuman buat main judi. Enggak, Cing, enggak. Nggak apaan lu? Itu buktinya. Cing, Cing, tar dulu, Cing. Bang Maka kartunya 4, Cing. Gua pasti menang, Cing. Kita bagi 2. Gimana, Cing? 4. Ini gua masih kieu nih, Cing. Iya, Cing. Ayo, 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 ya, oke, baik. Oke, baik. Ih, gila. Gila, 2. Makan tuh Blendo. Makanya jangan pede jadi orang mah. Peng, balikin nggak duit gua? Cepetan. Itu Cing di Bang Marco semua duitnya. Bang, ini buat duit gua, Bang. Tampang doang lu berdua kan. Enggak, tusuk kan, Bang? Tusot. Tusot Iya, kan? masa enggak sampai duit. Tadi kan enggak sampai duit. Tusot ya, tusot. Kiprol. And action. Bang, apaan ini? Ini sini duit gua. Ini udah langsung. Emang kenapa sih? Ini udah ending loh. Weh, gua belum bilang dia masang kebon deh. Ini gara-gara. Iya dari awal aja dari yang inian. Nggak bisa dia udah nggak bisa. Udah nggak bisa dia. Udah berantakan ini dia masalahnya. Udah dari nacing ini. Aku pulang, aku pulang. Ayo lanjut. Enggak, dia dari mana bawanya lu? Dari mana? Bang pas Bang Marco lempar, Bang Paling ngomong apa? Enggak ada omongan. Nggak ada, udah. Ini nacing nih. Udah lanjut aja, lanjut aja, lanjut. Lanjut. Nacing nih. Kiprol. And action. Makanya jangan pede jadi orang mah lo. Tadi, Bang. Apaan ini? Eh, Ing, balikin dah duit gua cepetan. Lah itu di Bang Marco semua, ambil aja, Cing. Bang, ini duit gua, Bang. Duit lu, duit lu. Eh, lu berdua tuh udah kerja sama lu. Eh, lu aduh. Emang hidup apa nih Ayo Bang Marco, semangat terakhir. Semangat bang, semangat. Kiprol, Kiprol. Bangladesh. Kiprol and action. Apaan ini duit lu? Enak aja lu. Eh. Ing, pokoknya lu harus ganti lu, kalau nggak gua tonjok lu. Cing, enggak, Cing. Eh, woi. Ah, gua yang menang. Eh, Bang Marco. Lu out frame. Apa frame duitnya nggak dibawa? Baik, baik. Duitnya nggak dibawa. Gua ikut lari. Iya. Anjing, jangan. Lu ngejar Bang langsung, Bang. Yang menang. Nih, luasin aja ya. Ya. Ya dibuka, dibuka, dibuka. Cut, cut. Bisa begitu. Lah, kabur lagi. Lah, lari lu. Eh, tunggu dulu, tunggu dulu. Bang Marco, Bang Marco. Ya. Kita nggak boleh lari. Ya itu. Lu lari. Lu lari. Oh, berantem nih. Bang, gua kalah. Kagak bisa gua mah bodoh. Eh, Wah, berantem nih. Seru banget ini ya, gua lihat ah. Malah berantem, malah bonyok lu. Ah, mampus ya. Gue yang menang. Lah, duit gue pada kemana ini? Lah, kok hilang duitnya? Japri ini urusannya nih. Cut, oke sip. Wah! Aman.